Үтүө күнүнэн, мин аатым Егорова Ванесса, сааһым 5. Мин ийэм Шарин Петрович Кыһыл Бэргэһэчээн остуоруйаны кэпсиэм. Арай биирдэ биир кыыс олорбут үһү. Онно эмээхсин кыһыл баархат бэргэһэтигэр биэрбит. Арай ылата кыыһы Кыһыл Бэргэһэчээн диэн ааттаабыт. Ийэтэ арай ыгырбыт: «Кыһыл Бэргэһэчээн, отонноох бөрүөкпүт бутуурка үүт эбээҕит үтэрэ. Эбээҥ ханна олорорун билэҕин даа?» «Билэбин, билэбин, бу суол устун баран иһэбин, баран иһэбин. Ол онно үс кырдьаҕас дууп мастара, ол анныгар мин эбээм дьиэтэ турар. Баран испит, баран испит, арай бөрөнү көрсүбүт, кыһыл бэргэһэчэ ханна баран иһэҕин? Мин эбээбэр баран иһэбин, эбээҥ ханна олороруй? Бу суол устун баран иһэҕин, баран иһэҕин, үс кырдьаҕас дууп мас турар, ол анныгар мин эбээм дьиэтэ турар. Көрөрө кыһыл бэргэһэчээн, наһаа үчүгэй сэргилэр үүнэн тураллар. Кыһыл бэргэһэчээн отону үргүү сибикини үргүү хаалбыт, отон бөрө эбээтигэр сүүрэ барбыт. Тук-тук-тук, кимий, кимий? Мин кыһыл бэргэһэчээммин, отонноох бөрүк уонна биир бутуурка үүт аҕаллым. Аны улараа баттаа күүскэ аан бэйэтэ аһыллыаҕа. Бөрө ыстанан баран ыыстан кэспит, баархатын бэргэһэтин кэппит, ачыкытын кэппит уонна сытынан кэспит. Кыһыл бэргэһэчээн сибики үргээн бүтэн баран эбээтигэр барбыт. Арай эбээтэ аана аһаҕас эбит. Хайдах эбээм аана аһаҕас буолбут буолбутуй? Хайдах эбитий, киирэн көрүөм эрэ Арай эмээхсин сыта сылдьар эбит Эбээ, хараҕын, кулгааҕын тоҕо улаханый, ити эйигин үчүгэйдик көр истэргэ Эбээ, хараҕын тоҕо улаханый, ити эйигин үчүгэйдик көрөргө Эбээ, илиилэрин тоҕо улаханый, ити эйигин кууһарга Эбээ, айаҕын тоҕо улаханый, ити эйигин сиэн кээһэргэ Диэн баран бары ыйыстан кэспит уонна утуйан хаалбыт. Арай булчуттар ааһан испиттэр, арай истибиттэрэ эмээхсин муннута тыһыыр эбит. Хайдах эмээхсин муннута тыһыыр эбитий, киирэн көрүөххэ эрэ. Арай киирэн көрбүттэригэр бөрөс утуйа сытар эбит. Сааларын ыран ытаар гыммыттара уонна кыһыл бэргэһэччиэн эмээхсин хаатаабыттар: «Ыытаман, ыытымаан, биһи баарбыт» Кыптыйдарын ыран бары иһин кырыйбыттара уонна кыһыл бэргэһэчээн эмээхсин тахсан кэлбиттэр: «Наһаа куттанныбыт, бөрө иһэ наһаа кыараҕас эбит уонна хараҥа эбит» Булчуттары күндүлээн баран, отонноох бөрө биир бытыылка үүт күндүлээбиттэр. Бөрөлөрүн тириитин сүгэн баран дьиэлэригэр барбыттар. Истибиккит иһин махтал.